Kha le tuni in ah leitung thuthang genna nei suk leuleu ning le maw. A masa in ah Ukraine le Russia kidona vai. UK in ah amau i dongchite a piakna nei ta hi ci-in ah media te lam panin ah genkhiatna nei ta uh hi. Hih UK lam panin ah a piak dongchite pen tang guk bang zang khin ta hi a ci zong om maw. Ahi zongin ah hih bel man lian ding cihna bel om kei in ah America in US ten ah gamlakpi kap theihna Ukraine te a ngetnget a piak khit nungah tu-in UK in zong amau i thautang hoih mahmah khat mate. Hih zong pen Ukraine lam panin ah amau sawtpi pek a kum a sim bang a nget khit tak uh ciangin ah American te piak khit teh amau UK lam panin ah zong a piakhia ngam pan uh ahi hi. Hih a piakkhiatna uh hangin ah Ukraine lam pan tang guk zang khin hi ci-in ah gen in ah hih hangin Russia te zong bangzah takin ah heh ding uh hiam? Amau bangci bangin ah hong gamtang kik ding uh hiam cih zong hong lunglut huai to semsem ding hi. Hih bangin ah Ukraine lam panin ah amau NATO gam hi ta leh a kipawlpih, a kibel pawlpihte in ah hih bangin ah thautang hoih piapia leh Russia te in ah amau nuclear zang takpi kha ding hiam mate. Ahi zongin ah hih nuclear hong zang hi leh pen amau a dangte bek thuak lo ding maw. Amau zong thuak ding a ci zong in ah hih nuclear vai lian pen amau koici zat ding hiam cih zong hong gen theihna lian om nai kei maw tuni tan ciang. Ukraine lam panin ah hih UK te i thautangpi tawh Russia te i mun muanhuai mahmahna mun khat, Russia te i mun muanhuai mahmah khat pen Ukraine ten ah a rocket UK te i piak thautangpite tawh nasia takin a kap in ah amau i ngimna Russia te i mun muanhuaina mun bitna in a tuat mun khat pen nasia takin a hong kap in ah a kapna mun hih mun muanhuai bitna sungah pen a galkap pawlkhat mate Russia te galkap le North Korea te galkapte omkhawm hi ci-in ah hih lian bel a man ding maw man lo ding cih a gencianna theihcianna bel om lian kei hi zongin ah hih media pawlkhat i suahsakna ah North Korea te le Russia te i omna mun muanhuai khat uh a a neihna mun uh pen Ukraine ten a nasia takin ah kapsak uh hong suak ahih manin Russia te pen heh mahmah ding uh hi. Bang hangin ah Ukraine ten ah hih Russia te i building ci dia amau i mun muanhuaina mun khat pen bang hangin a kap sese hiam i cih tak ciang North Korea te om man zong hi kha thei ding mah. Tu hun sansan ci dia hih Donald Trump kumpi hong ngah ding hun ciangin ah bang hangin ah Ukraine te hih zah takin ah US hi ta leh ama i NATO gam mate Germany, UK ten ah hih zah takin ah huh hiam cih zong hong thu lamdangpi khat hong suak maw. Nidang pekin ah huh masak un ah hih bangin ah thautang Ukraine lam pan a nget lai hun lai mate tu ma kum nih lai pekin ah a ngetnget hi mah leh tu-in pia pan se mate pia pan se cih ciangin amau Ukraine lam panin zong gal lel lua hi khin pah nai lo mate. Nidang sangin ah zong a zozaw phial hi in ah a tu hun sansan ciangin ah Trump a dingin ah a nawngkaipi khat hong suak ding mah Trump pen amau ngingchian ye kilem ding pen gamsung gal daih theih nadingin ama i muitup pen Pu Donald Trump a dingin ah nawngkai mahmah ding maw. Pu Biden in ah Donald Trump i ngaihsutnate a tantun theih loh nadingin ah i gensah mah bangin ah a susia tawh hong kibang hi. US bekin a thautang hoih pia lo tun UK in pia lai mate Germany in zong hawl khat pia khin lai ahih manin ah hih vai ah pen Russia teng khawl dek suai lo kha thei ding maw. Ahi zongin ah pawlkhat i genna nidang pekin ah hih bangin a thautang hoih pipi tawkte tawh kihu hen la hi leh Ukraine le Russia zong a sabuai tungah kihona nei khin kha thei ding hi ci-in zong a gen om hi. Hih vai tawh kisai bel tu-in ah Russia te pen hih galvai lamah hong thanem ding hi in ah khawl ding mate ngingchian i lak ding hong ut ding hi cihna pah zong hi kei maw. Amau zong amau bangci ciang mate galvai ah hong nasia to beh lai ding hiam ahi kei leh ngingchian i a daih theih nading mate hong vaihawm zaw ding hiam cih gen thei om lo maw. Russia te lam panin ah Ukraine ten thautang hoih hong zat tak ciang amau zong lungkim nawn lo ci ni. Thaupi amau a ding a nauhsong paw mate tua nauhsong paw thaupi gol mahmah mawtawpi pei 20 pei 30 bangin a puak khop thautangte zang ding hi ci-in amau genkhiatna nei ta maw. Gen zat dingin ah khensatna nei ta a ci zong om in ah, hihte pen ahi dongci dan mah hi in ah amau a kap hangin ah a dangten kapkhia thei lo mate, hih lisa cih dan amau thautang kapkhiatnaten zong kapkhia thei lo ding hi ci-in ah Putin in ah genkhiatna nei hi ci hi. Hih UK lam panin amau i thautangpi piak pen bangzah takin ah hoih hiam cih amau lam pan a genna mate. UK lam panin a bang gen hiam cih leh hih thautang tua ka piakna uh pen a patna hi pan a dang zong kipiak beh toto lai dingin ah ngaihsutna kinei hi ci-in amau genkhiatna nei maw. Hih thautangpi a piak uh a hoihna uh bangzah takin a khauh pai hiam cih leh hih leisung a amau i sakhan ci ni mate, tua na leng zong pen kikap thei hi ci hi. Ahi a tamzaw pen lei pen nasia takin a vut let zo pen thautang tawm mahmah maw, tamzaw pen hih pongman ci dih a puak kham hi in ah amau a ciangin ah ahi a sungtawng dong pen kikap zo, kikap ngam ding thautangpi hi ci-in ah gen, UK lam panin a genkhia uh hi. Ahi zongin ah hih thautangpi hoih mahmah ahih manin ah amau zong tampi pia lo mate, ahi ciang khat a piak zah lian bel gen kei in ah maw. Ahi amau in ah ut zahzah pia hi lo in ah amau i hoihsak bangah a limit khat neihsak tuak in ah tua zah cih a gen lian lo hangin ah pawlkhat tam piak tuak nai lo in a gen maw. Tampi nai lo in ah hih tampi pia hi leh pen tampi kap thei ding mate. Mawk amau gen nopna dan hi leh pen hih thautangpi pen mun thupi mate, mun thupi nga bang om ding in ah, gentehna in ah mun thupi nga om ding in ah, a dangte pen a dangte tawh, a dang thautang tawh zong kikap zo lel ding bang hi leh hih mun thupi nga a kap nadingin ah tua thautangpite zat ding bek a phal uh hi tuak maw. Hih a mawkmawk a zat ding pen phal lo uh ahih manin ah amau zong a thautangpi pen a kantat ci dih a limit in ah a piak uh ahi hi ci-in ah UK lam panin amau genkhiatna nei uh hi. Hih thautangpi hoih mahmah a ngah uh hangin ah galzo pak ding cihna zong hi lo mate. Nidang sangin ah Ukraine ten nasia takin a vik kik thei zaw ding mate. Tua bek hi lo in ah Russia ten ah amau i mi auh lai ci dih a hih leinuai mate, leinuai a amau i bukna, amau i galkap kholna ci dih a tuate khawng kap nadingin ah pen UK te thautangpi piak in ah nasia takin a kap thei ding hi cih ngimna uh tawh mate, UK ten ah Ukraine te a dingin a kisam mahmah a piak uh hong suak maw. USA ten ah Ukraine te piak sum uh mate landmine ci-in ah hih leilak a kiphum maw. Hih maite pen a piak sawm uh mai pen bangzah takin ah a sensang ci dih a control tawh kithuah dan hi tuak maw. Tua mai pen a mun khat a va phum ci ne, mun khat a va phum in ah hih mun pen zang kik nuam, ahih kei leh pai kik nuam, ahih kei leh a lakha kik nuam, i lakkhiat kik na phun ciangin ah ama thu a pen mate i control na panin ah puak khamsak ziau thei hi ci hi. Kawlgam ci dih a dang gamte khawng ah mate, ei diakdiak Kawlgam bang ah a te bang hi leh pen tun mun khat a phum in ah thei nawn lo uh hi leh pen koi tak a kiphum in e sik kha tam maw cih a kilakkhiatna mate, a kiphumna i theih nawn kei leh lauhuai mahmah maw. Tua a mai kisiahna mun pen a kipai ngam nawn lo ding suak. Tua bang hun a tung zenzen bang hi leh hih USA ten a piak sawm a mai pen ama thu a puak kham thei hi ci maw. Hih tulai amau i gamkhangtote le ei Kawlgam a thauzatte khawng bel tehkak ding bel hi lo maw. Hih zah takin amau a khangto mahmah khin uh ahih manin ah, tua zah khat mah in galpi thum nang piang hi le zong pen thau kizangte, mate thaupi kizangte sensang thei lo mahmah ding ahihna maw. Kido taktak lamau bangteng zangkhia ding cih pen a gen theih loh maw. Tua ahih manin ah hih galpi thumna pian ding pen a kuakua ki-ut lo ci ne, gam tuamtuamte maw. Hih a kido khinsate bel amau a thuak uh le bel awlmawh nawn lo kha thei. Ahi zongin ah hih a kido galvai tawh a buai lo, tu ciangciang a buai lote pen in ah thuak lawh mang ding ahih manin ah kua kua kido hi ta leh, gal kido luat pen a kideih lohna maw, a diakdiak zu keng a Russia phadeuh bang bel a phoih khat tuak hi mawk ahih ciang mate, a lang a lang a kipa tuak hi mawk ahih ciang a hih bel a tua hanga galpi thumna piang thei ding a kicihna maw. Amau le amau a kido ziau hi le thu khat in ah lang nei tuak mate, leitung khenkhat le khenkhat hong hi ziau mawk ahih manin ah, vai lamah zong hih galvai pen Pu Trump in hong vengsak zo ding hiam cih zong pen lunglut huai mahmah kha ding hi. Ukraine te i kumpi ahi mate, Zelensky a ki-interview na maw, Fox News pan cihna tua ki-interview na panin a bang gen hiam cih leh, Pu Trump hong kah hen la hi leh, ama i muitup ahi mate, Ukraine te khawng pen, a ko Ukraine te khawng huh nawn loh ding cih genna mate, aman a gengensa hih galvai pen tampi tak huh lo ding mate, tampi tak huh lo bek a tham lo in ah huh lo ding cih na leng dongin ah minthang khin ahih manin ah, hih bangin ah US lam panin ah bangmah huh nawn kei hen la hi leh, ko Ukraine le Russia kikapna pen lel ding cih pen pichia mahmah hi ci-in ah amah in ah US i huhna lo peuhmah tawh ko pen bangmah tangtung zo lo ding hi ung ci-in ah amah in ah a ki-interview na panin ah hong genkhia mawk hi. Bang gen beh lai hiam cih leh hih US te in ah ko Ukraine te huh nawn lo hi zenzen leh ko i neihsa a dangte i huhna bek tawh bangmah kitangtung zo nawn lo, kido zo nawn lo kha ding hi ci hi. Tua ahih manin ah hih kidona vai-ah pen, hih galvai-ah pen khawl ding lo ngal ko a dingin ah lametna bangmah om nawn lo kha ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Zelensky in ah ama i a tawpna genna khat ah pen, Ukraine in ah hong huh nuam le pen amau i thu thu mate, amau pen Putin sangin ah zong a hau zaw, a na khempeuh ah zongin amau a dia khauh pai, Putin sangin a khauh paina khempeuh a galvan a kipan, hih hauhna lam mate, sipuai lamah zong USA pen a nasia mahmah ahih manin ah, USA in hong panpih nuam peuh le amau i thu hi lel ahih manin ah, ko a dingin ah Ukraine le US ka kithutuah ding uh pen a thupi penpen hi ci-in ah Fox News ah genkhiatna hong nei hi. Tua ahih manin ah hih Russia le Ukraine kikapna vai-ah pen America no tawh bangmah a piang zo lo hi cih kimu thei maw. America in ah panpihna hong nei suak hi le pen Russia te pen kinawk zo lo mahmah ding ahihna kimukhia maw. Hih Zelensky genna tungtawnin ah leitungah a kimuang penpen US ahih mah bangin ah na khempeuh a man hih nuam peuh leh mate US te i huzap vive a tamzaw ahih manin ah US te in ah galvai ah, US te pen galvai kilau penpen mate amau i neih, a nei amau i bawlte a dal zo om mel lo ci di, a dal zo om phial zongin ah tamzaw pen hoih mahmah mate dangte in ah ko a hoih mahmah cih a gen sangin ah US te i na bawl khempeuh pen galvan ah nasia mahmah ahih manin ah leitungah galvengsak zo ding US, galvengsak cih ciangin amau kap mang ding cih nai lo mate, amau kilau pen ahih manin ah na khawl kei vua leh cih dan lamin ah hong pai leh koici diam cih zong gen theih loh maw. Ahi zongin Pu Trump in ah bangci bang nilan zangin ah mate deihtakin ah huh vet ahih kei leh na kikap lai uh leh ahi zongin ah hih bangin a na om lai uh leh tua cih ding cih ahi phial zongin ah, hong pai toto hen la Pu Trump kha nih khawng bek kingak lai ding ahih manin ah hih sungah Pu Trump in ah bangci bangin ah hong kalsuanpih ding hiam maw. Ahi zongin ah Ukraine lamah huhna bangbang pia nawn kei leh pen, Russia kapsak gawp ding cihna zong hi pah khin khol lo hi. Ahi zongin ah hih tu laitak dinmun hi leh pen Russia lam panin ah zong huhna nasia tak a ngah laitak ahih manin ah koici bangin ah Ukraine galvai, Ukraine lam pan galvai hong hih to ding hiam cih zong lunglut huai to semsem ding hi. Ukraine le Russia galvai pen tua zah ciang, hot news ci di a, tua zah hisak ni na mate. Israel lamah pen a min tu laitakin ah hot news, good news lua bel om kei, ahi zongin ah ICJ lam panin ah bang phuang khia uh hiam cih leh Israel makaipipa Netanyahu le kakuaizi wanjipa pen ICJ in ah matkhiat dingin ah phuang khia uh hi ci hi. Ahi zong bangci ciang tung ding hiam maw? Ahi zongin ah media te pawlkhat genna in ah ahi mah hiam cih bel a kei lam panin ah khensatna mate hi man hi cihna bel theih tuanna nei tuan kei, ahi zongin ah media tung panin ah ICJ te in ah mat dingin a gelna nei ci-in ah. Ahi zong hih ICJ te khawng bel tuhun tak ciangin ah bangmah in ah kimang nawn lo, hong suak lel ta maw? Bang hang koi pan hong kilang hiam cih leh Russia kumpi Putin zong mat dingin a gensa uh hi. Tua a gensa kum nih kum thum bang pai ta, tu ciang hi ci ci om tuan lo ahih manin ah a thu bek mah hong hi lel ding maw? Tua ahih manin ah hih ICJ zong bangmah in ang veng a, bangmah in ang kimang nawn lo in ah, a leitungah bangbang i gen zong mate, thau bek mah hi ziau, thau a hat, leitung i lau, galvan hi ziau maw. Tua hi mah bangin ah, i et theih ding hi tungtawn in ah Kawlgam sungah, ei Zogam sung hi ta leh, a diakdiak ei Zogam sung ci ni maw, thau lam, a mi lam mahmah i te, a mi lam mahmah hi ta leh, neihsa lamsa i hanciam mahmah kei leh, midang ciangin ah kuaman mi lau in, mi zahtakin i om kei leh, mi khut nuai a kiom lel ding maw. En i do kik kangkang hangin ah, mi i neihzah, mi i galvan neihzah i neih kei a leh, mi khut nuai a kiom di ziau. Tua a tung ma in ah i hih theihna bangbang ahi, nainganzi lam a ukten, galvai lam a mate, a panpih zoten pen panpih huai mahmah sa ing maw. Zogam pen a i bitsak nop mailamah ei le ei ki-ukna i deih leh, galkap tha, sum tha te pen i hat mahmah hong kul ding hi cih kei muhna maw. Tuni in ah leitung thuthang i genna tua zaisak ni la maw, mailamah zong zomto zel lai ni la, tha hong pia tangtang, hong etsak tangtangte tungah lungdam mahmah hi leh.